Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó? Zati bái, ene kol añárar motó aigiyé. Só bái, añárar mujahid bái dóre. Moza aiyé só sai kaburi bái. Te yián te añí dase subi dóri dóri deháir. Te e báiyor helmet ta só ya. E báiyor helmet ta só. Fura Rohingyare bisili. Uggwá helmet inor dam no faibo. Fura Rohingyare bisili. Dusra tará zin átiyar dóijje, e átiyar in, fítin in beggún no. In beggún átiyar in beggún in no. Inde biyasa átiyar ódde de. Toi bade asé, e bái ine zin átiyar loiya, bái ibáye. Zibá átiyar loiya bái ibár ibá. E átiyar ibá fura Asiyar bútore Rohingyar torfóttu faiyé dé átiyar ibá. Asiyan decór bútore eriya. Toi onora te beggúne mottún becók zano de hér bútore Afganistanot, Amerikanor mazé, Raciyar mazé, e diyan tinan decór mazé asé. Toi bade asé, anti zaiyóre asé, an decór bútore añárar mujahid bái ende báiye, átiyar ibá, ibá, tarfore ibá, ibá, tarfore asé ibá. Toi zará hétun matá diya, ina, inde asé duniyar mazé beci dami helmet in. Toi macallah, alhamdulillah, añárar bái ende báiye. Toi helmet inor bútore gorom, thánda, tarfore raitiya guli maille guli no foóñse de, héndilla átiyar giya in, het in. Toi macallah, in beci dami het. Macallah, tará báiye, alhamdulillah. Toi incallah, onora bái ende aró support goró, onora aró búmika kucíc goró táko. Zin tarár fisóttun beça asé helmet sára, tarár matár mazé helmet ibá zaiyóre mani di fare fán. E tará bái lamattún asé etiya. E bái inor matár mazé yó helmet in di fare fán. Beggúne mehénnot goró bái. Toi incallah, macallah, añárar amir muhtaram só. Lekin híbar zaga yián háli asé. Age de asé ibá, yiánot tákito deri. Lekin Allar hókum accíl, híbar zaga háli ói giyói. Híbare Bangladecór hókumote gereftar goijjé. Te yián Allar hókum accíl etolla óiye. Allar hókumor bare dúi lodde no uro óiye, yián de onora beggúne zano. Te ehón híbar zaga háli asé. Motamuti beggúne dua goijjó. Ibáre Bangladecór ziyónottún hálasi goríyore e zaga yiánot aní dibolla añára onora beggúne dua goijjum, motamuti kucíc goijjum. Toi ó báiyain, Mog bagi terrorist ókkol aijjó normi halotor mazé asé. 2, 4, 5 bosóror bútore Arkanor zobin añárattún azad gorí fara foribó. Añára zodi mehénnot no gorí, kucíc no gorí, nizam mari táki de óile e terrorist Mog bagi ín dóro ói zaiboi. Ítarattú beci dure dure át ókkol asé, beci dure dure át tainna asé. Ei hísafe ítarattú tablet thiañ loi zendilla mone hoó endilla gorí fare. Ei hísafe e zalem terrorist Mog bagi dóro no óite añárar bái endilla añára bol diyóre, cúndor goríyore, itminanor sáte añárar dec añára loi faribá, añárattú kucíc gorí fara foribó bái. Toi só añárar bái endilla sailé, macallah, beci kúci lage. Mui onora mute ekkoré dhebalot dehóm de, dhebalot, dhebalot. Añárar Cekh Burhan sáb só, añárar Ustad Khaled sáb só, toi ín beci boro boro senior commander ókkol. Ére théli aró aibó táki. Toi beci boro boro senior commander ókkol ín. Toi ín hondilla boro senior commander ín óile uore Allah bade ki no zane. Ustad Khaled zibá asé añárar, híbare de asé kafere dekíle mute, mute, mute. Tará loi ere larái goittó no zade. Toi kuñir moribá, moribá beggún. Morle de asé tará hoó de, Mog terrorist ókkole hoó de. Toi hín de asé pablik mare de. Ya pablik mare né ki mare só na? Onora tazara gorí só, Arkanor zobinor halot hondilla óiye de ehón. Eddók Arkanor hissá eddók. Incallah, Arkan Rohingya Salvation Army añárattú mazé aigiyói. Onora lela gorí saiyó. Te macallah, añárar bái endor muk dekíle hondilla cúndor lage, só sai onora. Beggúne só sai bari kol. Beci kúci lage, macallah. Macallah, añárar amir muhtaram janab Hafez Ataullah sáb, ibár beca beci cúkuriya. Onora ibáre honóttor no búliba, baade asé ibáre no búliba, baade asé ibáre no búliba. Honó halotor mazé tarár mazé zedún bái ende sáñt dir, honóttor mazé no búliba. Ine fura Arkanor Rohingya koumolla ham gorédde, Arkanor azadilla ham gorédde. Beggúne bála táikko, dua goijjó, video gom lagile share goijjó. Assalamu alaikum.